nhas manu pun MC Modi ki nhos sta família? Anti di kumesa vídiu fla inskreve na kanal, ativa sininhu di tudu notifikason pa nhos ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídiu li na kanal. Família, oji nu sen fala di novu múzika di MC Tranka Fulha. MC Tranka Fulha mi to dimás família. MC Tranka Fulha traze novu stilu di múzika i novu stilu di kanta i si manera di atua na tudu si videoclipis. E faze un kuza txeu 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 diferenti ku txeu kriatividadi ki e traze na kel múzika Superason ki sta konta ku 114 mil mil vizualizason. Sa ntende família? Kuazi 200 mil vizualizason na YouTube é mutu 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 txeu. I MC Tranka Fulha kada vez más ta starta inova, ta starta traze novus son i pa tudu ses fãs di. Dipôs di baxa mar, oji dja vense. Dipôs di txora, dipôs di sufri. Dipôs di baxa mar, oji dja vense. Nhos fla si nhos ta aguenta, tranka fulha na stenti. Ten orgulhu di nhos, é nhos. Mininu a algen grandi. Sema tranka fulha konkista montu tipu di iskalon, monti tipu pesoas. Ten kes ki ta kurti, ten kes ki ka ta kurti, ten kes ki ta kritika, ten kes ki ka ta kritika, ten kes ki ta abrasa, ten kes ki ta dispreza. Kada un algen ta fla di se manera. Ma mi ta atxa ma tranka fulha é un joven ki sa ta kore tras di se progresu, tras di se susesu, kada vez mas ta sta ta traze Múzika ki sa ta toka korason sa badjadu pa tudu ladu, ok? Kel múzika ki kaba traze li é múzika ki ta konta se stória, se realidadi i realidadi di otus pesoas ki ten stadu ta vivensia kel vida li. Bu sema nos tudu nu sa ta kóre tras di nos progrésu, tras di nos sonhu. Múzika li sa ritrata se realidadi, kuza ki el pasa ô ki el sa ta vivensia. É kel-li ki MC Tranka Fulha kaba ritrata na kel novu múzika li. Bu sabe un videoclip ki kontra ku bon kualidadi, bon produson i kada vez más Tranka Fulha ten stadu ta supera na alguns pontu na tudu kuza ki el ten stadu ta faze, inovason na se videoclips i na roteru ki es ta stadu ta faze na kualidadi di ses múzika. Isu é mutu inportanti pa jovens ki sta stadu ta trabadja li i videoclip foi mutu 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 top, sta ku bon kualidadi i sta ben koloridu mesmu. Aseru di pesoas, kel dizenhu di pásaru ki fika la, e fla ma el sta livri moda un pásaru família. E kel tranka fulha sta di parabéns mesmu aseru, kontinua kontinua ta da kel power, kontinua ta trabadja. É kel-la ki é más inportanti. N ta spera pa tudu família ta abrasa novu trabadju di Tranka Fulha i kada vez más ta subi vizualizason na YouTube i kel novu álbun ki el ta stadu pa ben traze li ta ten un inpaktu puzitivu. Ok família, nu sta djuntu. Kel-la é un brevi vídiu nhos manda pa un MC 3F na korason. Ka nu dizisti nunka. 3F for life nha nigga. Prep! Nu sta li, Tranka Fulha más un bês raprizenta, ok? Tamu juntu! Dipôs di sufri, dipôs di txora, gosi dja N vê. Será ki nhos ta aguenta, família? Tranka fulha fla, Será ki nhos ta aguenta tranka fulha na State? Será ki nhos ta aguenta tranka fulha na Europa? É si, família! Nhos ta ligadu ma punga MC sta rabenta platina, nunka sta para konkista, niggas ta fala rabenta, nigga ta pega ta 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 Ih, família, si liga no bagulho, tranka fulha traze inovason na novu son. Bu sabe kual é? Tranka fulha kada vez ka sta decepciona. Dipôs di sufri, dipôs di txora monti spinhu, monti invéja, má es ta finkadu é si. Na vida ta pasa monti fazi, é invéja, ka invéja, é si. É vida nha manu, lei di street, lei di mundu é si. Bu ntende? Kontinua ta trabadja nha manu, é si, ka bu para pa vida ten txeu obstakulu ki nu ta pasa pa el. Nton, na vida nu sta na un fazi di testi, nton é kuza pa nu aplika na prova, pa nu ka dexa nu riprova. Nu ta riprova, nu ta na tenta, bu ntende? 3 é for life kela nhos manu pa un MC nu sta djuntu família N tinha sodadi di nhos ma nu sta li bleh Kel un breve vídeo ki nu fazi ki N fazi sobri novu múzika di MC Tranka Fulha Superason múzika sta top dimás sta txeu kualidadi txeu vibrason múzika ki ta faze-u pensa ok tamo junto.